Паян Чӑваш наци телевиденийӗ тата тепӗр аталану утӑмӗ турӗ. Пирӗн кӑларӑмсене малашне ОТР каналпа та курма пулӗ. Ирхи 6 сехетре ОТР эфирӗнче республика информаци кӑларӑмӗн сасси янӑраса кайрӗ. Ҫакӑ пирӗн телекомпани ӗҫченӗсемшӗн ҫеҫ мар, пӗтӗм республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Ҫавӑнпа та эфира йӗркелекен оборудовани мӗнле ӗҫленине тишкерме, кӗтмен лару-тӑру сиксе тухсан ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама май пултӑр тесе цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Анисимов та пирӗн студире пулчӗ. Телее, 6 сехетре 7 сехетчен эфир пӗр кӑлтӑксӑр иртсе кайрӗ. Малашне цифра эфирне кӑмӑллакансем пирӗн кӑларӑмсене кашни кун ирхи 6 сехетрен 7-ччен, каҫхине 18 сехетрен 19 сехетчен курма пултарӗҫ. Эфира ҫӗнӗ хыпарсем тата республикӑри пурнӑҫа сӑнлакан кӑларӑмсем тухӗҫ. Пирӗн эфира кабель операторӗсем е триколор урлӑ куракансемшӗн вара нимӗн те улшӑнмӗ. Вӗсем яланхи пекех иртен пуҫласа каҫчен Чӑваш Ен наци телевиденине кураҫҫӗ.